Hello, beautiful people. Welcome back to the YouTube channel, Malawian Cameras. Thank you so much, guys. We just hit 1,000 subscribers. Also, think we're now 1,000 plus. Yeah, chinthu chimenechi tithokoza kwambiri pa chifukwa chimenechi for zikamatero munthu amakhaso ndi courage noti yayi a lot of people are watching and yeah ndiye kuti leloli ndimufana ndikambe nkhani ya mkulu ameneyo amene anthu ena sakumudziwa munthu amene ndinaye mawu akulu kwambiri and anthu amene muli naye pafupi mumpeza amene mumugwire chifukwa I think title yake ndimene kuti mumugwire amene mukampeza mumugwire ameneyo komano ndisana kuti mumugwire ndisana kutumi musanapanga zimenezo choyambirira ndifuna ndikuuze ndikayizifukwa zenizene ndiyambi kuyangusa poyambirira chifukwa sungangwana kuti makumakuti ndifuna inunso mukamapita kamugwira mukhaye kuti muli ndi ma reasons enieni mumvetsetse kuti mkulu amene bwanji watenga attention ya ineyo kwambiri komanso mkulu amene bwanji dzina lake amene simumudziwa dzina lake ndi Kondwani Kachamba Ngwira chabwino ndisanambiza kwamba za mkulu amene point imene tiyambe kaye zathu zicha za utsamunda kuti unayenda bwanji kenako muona nkhaniso kuti yakhuzana bwanji utsamunda ndi mkulu ameneyo Kondwani Kachamba Ngwira chabwino choyambirira ma videos ambuyo pali ma videos ndithu kukulist chiko mukapanga subscribe mukapanga follow enaso amene mukapanga follow mukudziwa tinangoswako nkhani kuza ndi types of colonies mitundu ya atsamunda aja panali oyambirira mtundu oyambirira tinawukamba mchichewa chomveka bwino kuti tinali ndi ma settlers amene anakhazikika nkumawazo za anthu ndi tinali ndi utsamunda wina umene uchedwa trading companies ndi panali wina umene umapereka ngati chitetezo right ndi ife tufati yang'ana number 2 trading companies utsamunda umene umapanga chani utsamunda umene uwu chimene umapanga chake chino kuti utabwera kuno nkuzindikira kwa Africa kuno kuti kuli miyala ya mtengo wapatali kwambiri imene kwa uko kulibe chimene inapanga chake nchani anamanga makampani konkuno ndikumatenga ma resources acha ma natural resources acha miyala gold cha zamlimbirizi ndikumapangira zinthu zosiyana mudziko momwemo komano anthu amudzikomo nzika za mudzikomo zimagwira ku makampani mucha ngati ma slaves kuno kunchewu kafukufuku akutuza kuti kuli miyala yabwino miyala ya mtengo wapatali pansi pa nthaka apa mapiri monsemu koma anthu zimene wachita akadziwa nkhani ngati imeneyi amangouzana okhaokha monga mmene alili ndiye nkumangotumana inu kakachitaniza kuti pakuti inu kakachitaniza kuti pakuti dziko losadziwa anu ake kuno umangokhala mphawi wosadziwa kuti tichite chiyani chifukwa akudyerani masuku pamutu ife tionetsetsa kuti malamulo amene aziyendetsa za mining ni ma minerals akuno rare earth zimene ziliko kuno zikhale zakuti zizithandiza Malawi right point ikhale pamene papa ndino zimene makamaka zimachita kwambiri ngati ku Africa komanso ku India atsamunda amene mitundu imeneyi inakhazika machitira ku Africa ku India ndiko amati Indo-China katundu kena akaso ndithu kosakanikana ma Indonesian ndi ma Chinese kosakanikana choncho ndino ichiso ndi chifukwa chimeneso makamakaso ma Africans ambiri ma Malawi ife kwambiri timakonda ntchito tizalongosolana nkhani kuza ndi ntchito nkhani kuza ndi drama iniyo chachikulu kungopanga subscribe chifukwa zambirizi ndi zikubwera ndithu tuzilongosola kwambiri chabwino ndi chimene chino kuti ma Africans amagwira ntchito
makampani mmene mujamo ndi ma Africans amafira ngati kuna kuti ndi mmene amazuzira anthu aja ndi mmene anthu aja amazuzira kumabe nkupeza atipasaka mwayika ntchitobe kumakhala nawo limodzi kumabe amatikuisa ntchito ngati kapo ena anaganizako ngati kuti mina ndikafeva kenakake ndikafeva kuti atipangako kaubwino kenakake ndi ama Africans amagwira ntchito mnekuja amene amapindula ndi ma natural resources aja anali anu ake aja atsamunda aja ndipo ma Africans sana apase maphunziro onena kuti atha kupanga bwanji zinthu. Ma Africans sana apase maphunziro amene ajawo amene amapanga ndiwo ndakapanga chinthu kapanga chani apanga galimoto kapanga ndege kapanga foni kapanga chani chicho sinangapangezo ifeyo sopano ma Africans ife automatically timazonera pansi iwo aja nkuakwezaso nzungu amwene nzungu ndi fit nzungu si munthu mzungu amaganiza bwanji nzungu amatere mindset ya ifeyo inakhala ngati ndife anthu oti tilibe ntchito kwenikweni sitiganiza oganiza ndiwo aja pamene tikatenga definition ya maphunziro education definition yeniyeni ndiona kuti ndi kupeza ma information achina chakeso ndoti iweyo ngati uli wophunzira unapanga za agriculture tusonzo kuti iweyo unapeza information yakhoza nda za agriculture basitu ndeno chimodzimodzi ngati ma Africans ife kuti atipase information yakakhozedwa ka foni tikhoze kukhoza foni ija kuti atipase information yakukhozedwa ka galimoto tite kukhoza tinaonaso enaso ndi ena amaesera ena kubunda anapanga ena kuti ndi information anthu amaja information jabe maphunziro ndi information bunch of informations yachina chakeso kuti pa subject iyi ndi munthu ukapanga course yakweja umakhala kuti upeza information ya course imene ijayo basi ndema amene ajawo atsamunda aja sanafuna kuti ma Africans ife tiyesetse kuti tipeze chani tipeze information ya zinthu yakapangidwa ka zinthu mdziko muno kapena mu Africa muno. That's why mupeza kuti anthu amatiphunzitsa zinthu zopanda pake tinakampakalenso mu video yapitayo kuti ma theories komanso nkhambi kuloweza zinthu kujambula chiwala kutani anyway muni mosemo omwe ndi mmene zimatani zimakhalikirira mindset kaganizidwe kama Africans mzaona bwana Amalawi anyway ena kwa kukhanga kupituka kuchoncho foka anazindikira zimene zozo koma ndikuanga ndiyendo kamba za anthu anga ndikamba za ifeyo kaganizidwe kathu kambiri mindset yathu pena pake ndiyotsika ndiyobwerera mbuyo tidakalibe mu system ya utsamunda omwe uja ya ntchito munthu upeza kwano kuti kugwira ntchito munthu kuphunzira bwino kosi yabwino kosi ya udokta kosi ya chani iye chinaganiza chake chachikulu nchiona kuti akagwira ntchito sakuganiza kuti naye azakhendi pharmacy yake sakuganiza kuti azakhendi clinic yake koma maganizo ake azagwira ntchito akazagwira ntchito kena kuritaya kena kumwalira basi wapanga contribute chani weyo wapanga za agriculture I think pamabasa ena amatatu kuyankhulaso chachikulu akulu ndikhani nikuti kuti anthu ifeyo tindi mindset ya ntchito kwambiri chifoti atsamunda so mindset yathu ya mbuyo basi ya mbuyo yomwe ija ikubwerera konkuja ya atsamunda amene abweza ngati ma trading companies chabwino upeza kuona kuti munthu bwino ndiona kuti akugwira ntchito kumakhala koma sakuganizako zoyambitsako business yake anyway inkhani yoyo tikamba chabwino mindset imene ndi imene apangisa kuti dziko lipita pasi
mindset imene iyi yomangofuna kugwira ntchito kwa amwenye kugwira ntchito kwa azungu kugwira ntchito kwa mindset imene iyi ndi imene pangesa kuti ife anu akefe tisamakhale ndi kondi zathu. Ukangolowa muliyongwe ma business akulu ose amwenye ma Chinese machane akudali kuti at least iko panopa enake amazili atakudako amatha kuoneka kuti chishopu ichi anthu akuda kuodesa kuzinto at least koma poyambira zinali west. Komabe we need something more than that. We should take over. Osatipo athamangitsa koma no tiphunzire zinthu zidziwe bwinobwino. That's why imona ku South Africa kujako anu ake ku South Africa ja amangothamangisa obwera athamangisa dole ngani ake jayo. What are they missing? If we should take over titenge kumano munjira yona kuti ife tiphunzire kupanga zathu, right? Tiphunzire kupanga zathu tipange manage tiphunzire kupanga manage ma businesses osiyana. Mwathamangisa komabe simungazipangeso hando wala kusiyana. 2 pabe chimene zopanda nzeru fowina aliyese ali ndi ufulu ochoka kudziko ino kupanga business ali sa ndi ufulu tiwo ali ndi ufulu menawo nde ngati ali zomwazi ali ma documents osabwinobwino atha kukhala malayi muno akuti akapanga ma business ake osiyana. Koma ife yo ma Africa nkhani ndoti ma Africans amalawi ife chimatovuna ndi chani nongosola ma points ambiri nde voto lambiri latakamba limene voto lambiri la mindset ya ntchito. Mindset ya ntchito kufuna basi kugwira ntchito ikatha nzalongosola bwinobwino nkhani kuza ndi kuti ndrama ndi chani komanso tingapanga bwanji manage ndrama muli moseni tizalongosola kumeneko ndisapita kwambiri. Point number 2 ndi ankulushu kula amene why nkula amene uyu watenga attention ya ine chifukwa nkula amene atabwera anapeza kuti anayamba kuphunzitsa mtundu wa Malawi kapangidwe ka zinthu soap sugar amene makhala sugar mathamangeta iyeyu anaphunzitsa Malawi muno anthu kwakhazikitsa pasi kwaphunzitsa sugar tomapanga chonchi makampani anayesera iwe utononga business makuti voto la Malawi koma ayi ndithu iye anakakameabe anaphunzitsabe anthu so kukhoza ka kendulo sugar sopo amene whatever you name it kuphika kwa mabanzi bread zambiri zosiyana zone kuti ifeso tinakhala Malawi ifeso mena make miru ati magwira bwesiri pano bwesiri kusogolo kwambiri bwesiri tukuka kwambiri chifanya mphuza foma knowledge imene yoyo ndi imene anthu emene akhala kuti bisana zaka zambiri nchere amakhosa nchere akolo ndi knowledge imene anthu akumawizonga ma thousands ambiri kukaphunzira kukhoza zimene zijaso koma munthu uyu anabwera kuti phunzisa zonse zija for free. Imagine, for free. Koma still sugar kusowa. Why? Amalawi. Why? Ndende kuti mukampeza mumugwire senza kuti mumugwire pankono mumpitise ku shop mukangwire Fanta. Mungwire amene mukampeza Amalawi. Mungwire amene yu mumpitise pa shop mugwire Fanta, mugwire chips, mugwire nthombwana pati ajere. Amene yu ayiri chifukwa afa akutiphunzitsa kuna kwakulu musamango ugwira ntchito makampani okhoza sopo makampani okhoza kendulo makampani okhoza kamba makampani okhoza sugar makampani okhoza mchere koma iniyo muzipanga nokha zinthuzi izi muzipanga nokha Amalawi muzipanga nokha izi zanu izi ndipo amayuza zinjira za lokolo anthu ene ndithu anapindula ma examples amaperekaso ma example ose timaona pa Facebook koma no one
palibe amene anapanga appreciate kuti makuti kama namuna wake support no one. Okay, anyway, ukuti tisapita ameneko kama akuluakulu knowledge yabwera ife timayenera kupanga chani sikuti iye amafuna drama kama namafuna chanchane. Anyway, I don't know this guy anyway, by the way, sitikumudziwa sinakumana nayiko kamano ngati mphunzitsi ena ndaphunzitsi munthu ukapereka chinthu knowledge kwa anthu chimene chimakupangitsa kuti iwe mtima wosangalala ndi chani ukona kuti knowledge maphunziro apereka aja agwira ntchito anthu akagwisa ntchito anthu akapindulira iweyo zimabwitsa chimwe mu mtima mwako. Kwako Amalawi chabwino knowledge maphunziro okhuzira zinthu ndazindikira tadziwa titani timenera tizipanga zinthu zokha topanga tokha tikutuluka mulamulo watsamunda ulamulo umafatizika kugwira ntchito kuma kampani ena ndiyena kampani akubwesa pa kombakopo. Okay, I know excuse ndiyo run pa nthawi zonse ma excuse amajuluka uva excuse makuti chabo ndikudziwa excuse yambiri imene tingapereke imakhala kumaba iya material zindalama makuti chanchani ndalama pamenepa vuto lina la Malawi ife nkhani yokhuzana ndi ndalama chilichonse vuto lathu timafuata zipanga toka azinzathu wonse amakhulupirira masheya ndi chani ntsokazo masheya kukhala anthu okwana angapo kukumana gulu kusonkhana ndrama kuzika pamodzi ndupanga kampani pang'ono kampani ndikumapanga benefit mu kampani ichi fa ndrama jamakakhala pasi nonse makaziperekeza ndrama zimakhala zambiri palibe amwenya ajawo mwese palibe mwekhatu mukamavote patelo kama chana Abubakar ose ajawo ndonena kuti mose mujamu muli chani muli masheya siye kasana panga ikhaza mmeja Amalawi ife masheya amativuta kuti tisenkhane ndrama ndino akati bangi chino chake zimativuta Amalawi amene even panopa even mashare osarabu yase mpaka nakuti ni ku digital anthu ampanga mashare matha kupanga mashare kugula building aino building apanga mashare yanchani munthu matha kugula mashare ndrama kuika paka kusonkhana ndrama kukhala zimakhala zambiri kwambiri Amalawi ife kuti even ni pa family pano ngati muli anthu wa family yabwino choti muli anthu ambiri mbiri ankulonda nonse kukhala pasi kuti akulu aliyesa paka 100,000 Pamata mizira ralisa akaba ya 100,000 fati bange chinthu mukhani mamiliyoni angati mamiliyoni amajawo mashare amenaja mupanga mukhazikisa chinthu basi tizobwisanya ndalama mashare ifeyo chimene titakapanga kwambiri nchana kuti tikhale pansi Amalawi munthu uyu amene mukampeza amene kuti mukampeza mugwiye mumpase drink amene Ye ujayo knowledge wati pasa ijayo ife okhala basi kusonkhana ndrama kupanga sopo brand pati ika dzina company ya sopo yateka kaya sugar uja anaphunzitsa yeyo kuti anthu ena akupereka ma examples sugar inayo makhoza anthu ena sugar usinasiyana mashare akumativuta mashare amativuta Malawi mashare amativuta ndo pasana example so inaso kwanza tamene munapita ku South Africa kapena muli ku South Africa point omaliza ndi mene ku South Africa kuli kuli ma Indian amwenye kuli ma Nigerians kuli ma Somalians kuli ma Ethiopians kuli mitundu yonse kuti kumene kucha to ndekuli a Malawi ndekuli a Mozambique kulandana to safe mutho kuna to safe ndi obwera Tosefe ndo obwera ma Somalians kuti alo mu South Africa kuma akuvota kopya ma transporter mukudzowa so bwino nkhani mena tikapita ku South Africa tipeza kwene kuti chi building ichi cha ma Somalia chi building ichi cha ma China chi building ichi cha ma Indians chi building ichi ka cha ndani koma sizapeza chi building cha Malawi
ukazapezamo mmalawi ndo tagwiramo ntchito. Koma tosefe ndiobwera, tosefe ndorani ndiobwera. Why? Zinthu ziwiri. One, mindset ya ntchito ndipita ku ntchito ndifane kapanga ntchito. Mindset ya ntchito basi kuti ndimuka ntchito, mindset ya ntchito basi. 2, kusowa mzimu wopanga mashare kusonkhana zinthu. Kusowa mzimu umene wa mashare amene tizonkhane tipange shop apa. Mindset kaganizidwe. Amalawi fitika tasonkhana business ina akasoyamba kuyenda chipongwe wina athatha ndalama. Amalawi tikatasonkhana basi wina kumuloza nzake mapazi. Amalawi zikatasonkhana ndalama zamba kuyenda, business zamba kuyenda, motilimbikire kumenyana basi. Akuluakulu mavuto choambira ngati tifuna tisolve mavuto choambira identify the problem. Tikuzoa kaleso amene ndapita ku school bazete choambira ulidziwa vuto lako. Vuto langa ndi chani? Mavuto tikadziwa kana kutamba kwa solve. Amalawi ife mavuto tadziwe, tikadziwa mavuto athaja kana kutambira tambe kwa solve. Tivomereze yambe kuti atha ndi vuto. Amalawi ife ndi vuto. 1, timbakonda ntchito kwambiri. Timakonda ntchito sindikuletsa munthu kuzogwira ntchito. Kufuna kuti upeze capital komanso upeze experience. Kana ukayambe zinthu zako. Ndalama zachepa. Number 2, mashare. Anthu 100 ayese kusonkhapo 100,000 ndalama zingati. Simungagule building yachikulu. Singagule ka chani. Tikuzopanga invest. Zimene zote kumasirana azungu. Maphuzo momwe amene wabwesa mkulu amene Kondwani Kachamba Ngwira amene wawo kuti pabwere ujeni. Pabwere ma Chinese, pabwere ma Chinese. Afike even mmadala momwe mmene iye aphunzitsamo apite ayike mu company yokhoza sugar. Kapena ayike mu company yokhoza sopo. Muzira Amalawi amene makaphunziraso kuti konkuja tikupira sakugwira ntchito kuti minimum. Azikati basa 50,000 pa mwezi. Akakulu. Nganda nkwazi mazimvesa bwino bwino ambuya kudalitsa. Komano change muntu uyu guys mukampeza. Zimene contribution imene wapereka ku Malawi kwa Malawi ndiye ikulu kwambiri. Mukampeza muntu uyu ndandakale mugwireni. Paja Malawi makonda ma negatives. Sema nazo mungero mukamangitse yayi. Mugwire pankono. Peneni na shopu mugwireni Fanta. Mugwireni chipisi tombwana spati. Amwelele. Just to say thank you, man. This guy, guys, from the bottom of my heart, hand to hand,